Kä thuɔ̱k nɛy tɔ la jiök kɛ ji̱ ba nɛy tɔ la lath kɛ ji̱thdun thuɔ̱k tɔ kɛ nɛy ti kɔn nɛy, most of the people ila nhɔak kɛ thuɔ̱k ba lath ji̱thdu. Luki jɛ kɛ nhɔki jɛ ba lath ji̱thdu. Ram mi la nhɔk thuɔ̱k gua̱n thuk kɛ always. Kɛn nɛy ti yien nɛy ti kɔn in la ɣöö ca kɛc kɛ kɛn in tämɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kä la̱r kɛ jɛn ɣöö Kiir kɛ Lol Gatkuoth ni kɛ diaal kɛ nɛɛkɛ diaal Puɔl Naŋ, wur mi cɔal kɛ Col Thɔn Ba Look bikɛ jiɛn. Kɛ ji̱ thukä ɛn diaal. Mi wi̱i̱ rɔɔd, mi wi̱i̱ wä te raar kä ji̱ thukä. Ɛ wi̱i̱ rɔɔd mat kä ji̱ kacä. My friend, riɛkdu. Bä lan ɣän wä kɛ nɛy te la ɣöö kɛn kɛ nɛy te I do not even understand. Mi lar ca Nuɔri cä kɛ understand. Mi lar kä bä nyɔɔnä kɛ lär yɛ kä bä repeat. Gari lany mɛ ta̱n thi̱n ɛ pɔrɔ lany mɛ ta̱n thi̱n ɛ. Dee la̱r yɛ example län kinyɛ jiec mä yaŋä jiec jalɛ kɛɛl kɛ nɛ Lol Gatkuoth kɛnɛ Salva Kiir kɛ Col Thɔn kɛ ram kä lapä wun wärä. Gari, there is no need in ɣän a baŋä nyuɔ̱th na kä media. Wuni gat nuɔrä ti li̱w kɛ wuni kä kɔn gɔlan te nyuɔ̱th kɛ jɛra ma la wä ma lo̱k kɔn. Wun nuɔrä ma lo̱k kɔn. Wuni ɛ number one priority. Mi go̱o̱r ɣöö bi jiɛn on us. Wuni ram mi yi lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Any human mi yi lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣän kiɛn jiɛc ɛmɛ la bä wur mä la ɣöö ca la liak ɛn a rɔɔdä. I'm a worst person on earth. Kɔ ram mi yi lo̱k jɛ nɛ. Ni ram mi nan ɛn la ɣöö kä mi duundu, kä mi duundu. Ni ram in kä mi duundu, kä duundu cɛ bi wä lath guädɛ. Ɛ ram mi yɛn a lo̱k ɛ ji̱. Ŋäcni wec inan in la wa ca raan ca lo̱k. Ni gat muɔɔr diri ɛ ŋäth ɛ la ɣöö biɛ ka̱m yio̱ku. Ɛ biɛ jiök gat maarɛ wurɛ täthni ɔ cieŋ. The more ɛn nɔmɔ mi yɛ mess up ɛ ram mi yɛn ɔ yiɛ raan duɔ̱ɔ̱n anymore kä your life. Be serious kä life du, kä tëkdu. Be serious. Mä bɛ lim ni ji̱, mä labi gan wärä, be serious kä life du. Mä labi nya nuɔrä bä, be serious kä life du. Wuni life mɛ is not simple. Mɛ kuanɛ play kɛ wɛy mɛ yɛn ɛmɔ. Ɛ ruac na Lol Gatkuoth te ya dap nɛ wuni nuɔrä kɛ wɛy jɛn. Wuni life mɛ is not simple. Tɛkɛ mɛ yɛ simple. Tɛkɛ mɛ mɛ la jiɔ ji̱ ji̱n. You need even to be rɔɔd protect. Ruac ti kɔn mä nɛɛni kɛ la ɣöö la̱r kɛ kɛ wur mä cɔal kɛ Lol Gatkuoth. Gat nɛ gat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tëë tuɔɔkä jɛ kɛn. Tëë tuɔɔkä jɛ la ɣöö ba dhɔr mɛ yɔal kɛ wa̱a̱dä ba käp kɛn. Ba yuac ba käp kɛn. Calɛ bä käp kɛn mini pa jut. Kɛ speed mɛ la ɣöö mɛ does not even have a speed limit. Kä speed limit diɛn kenɛ ni cuɔ̱ŋ mi yikɛ cuɔ̱ŋ dhɔr in cɔal kɛ pa jut in tämɛ. They need to calculate ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ ɛ Puɔl Naŋ mi luaŋ ɛ käp kɛn ba käp kɛn. Ɛ calculation diɛn ɛn an te wi̱i̱ diɛn ɛn ɔ ciɛ gaat te loc ni kɛn jɔk. Kɛ gaat te dee luäk ni kɛ kɛ plane ni. Kɛ mi yikɛ nɛn ɛn gaat in tämɛ ɛ la ɣöö speed ɛ bekɛ. Ɛ speed mɛ la ɣöö thilɛ limit. Kä meni tämɛ kenɛ te limit. Ɛn dhɔr in yɔal ɛ pa jut mä liŋ mä nɛɛni nɛy ti kɔn kayɛ kayɛ tämɛ yɛ galɛ. Kä thilɛ ram mä la ɣöö nɛn kɛn bä. Dualɛ kɛn bä mi wa kɔc tɔ̱a̱ŋ ni ciötdiɛn thi̱n. Ba kɛ overrun. Nɛn gaat in täämɛ ya diɛn pal piny ɛ bä. Guɛc ɛn ɛ jiɛn ɣöö ɛn wur mi cɔal ɛ Puɔl Naŋ go̱o̱r kɛn ɛ puɔ̱nydɛ kɛn ca go̱o̱r nɛ bo̱o̱r nan ɛ kɛn. Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi kɛnɛ nath wur in cɔal kɛ Mi la wä cuɔ̱ŋ ɛ go̱o̱ny nhiam na ɣänɛ. Mi cɔal ɛ Johnson Olony. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ lar ma wanɛ ram mi wa wä nɛnɛ kɛn kä kɛn nɛy ti kɔn. Mi cia inɛn ala wä ba kap kɔn ɛ cäŋ däär in bo̱o̱rä kɛn. Ɛn ni mɛ bar ɛn rɔɔdɛ kɛ thurbil mɛ la wä ti ciööt 4 kä gat Nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ ciööt 4. Ɛ jɛn wiar ba ca bi luäŋ ɛ cuɔp ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɛ yɛn ɔ. Kä mi wi̱i̱ bo̱o̱r cäär in la däbabɛ diɛn in nani in la ɣöö däbabɛ kɛɛl cɛ rɔɔdɛ repeat in la ɣöö yɛ däbabɛ ni ti ŋuan i̱ yɛ kä nööŋ. Kɛ cɛ tɛk cɛ ri ti ŋuan i̱ yɛ kä nööŋ. Gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋɛɛr jɛ cu ja banɛ la nööŋ bo̱o̱r cäär ɛn gat in nani ŋɛɛr jɛ mi mɔ wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Min in la ɣöö mi lar jɛ nööŋ mi wanɛ gua̱th ɛnɛ mi wanɛ wäthin. Bɛ kɛ wä bä ran meni kɛn dɛk nikiɛn. Ɛ jɛn wut ëë tok jɛ ni wä ba dhɔr yal kɛ wa̱a̱dɛ ba käp. Kä gɛɛr ɛn bo̱o̱r cär inan. Ɛ jɛn ram ëë gɛɛr jɛ ɛn däbabɛ kä lar jɛ ni wä wei. Ɛn däbabɛ ni mɛ ɛn jɛ ɛn bi ɛ wei ɛ bɛ käp kɛn litdɛ. Ciɛ jɛ käp ɛn däbabɛ inan. Kä däbabɛ inan ciɛ ciöör in paca. Ɛ ciöör mä la ɣöö ni gua̱a̱th ɛ jiäk kä jɛ thi̱n. And then cuɔ lan ni ɣöö jɛn ɛ ba gaŋ ni gaat ɛn wi̱c inan in kuɛ jɛ min cɛ kulɛ nyɔɔk tuɔ̱ɔ̱k thi̱n in tämɛ. Ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ baŋ mëë caŋä no̱o̱ŋ thi̱n gua̱a̱th ɛ no̱o̱ŋ ɛ thi̱n caŋä no̱o̱ŋ guämä la ɣöö baŋä gaŋ ni gaat. Okay, kä ɛn gaat ca bi lɛ gaŋ nɛn kɛ. Bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ kur gaŋ ni gaat kɛ kɛ ciötdä. Otherwise mi wecɛ wä go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ give up, bɛ give up. Ɣän jiöönä kɔn yɛn. Lua̱a̱ny ti cɔk cɔaadi kɔn wuni yiëë gɔw. Let us not blame anybody. Nɛmɛ is our turn. Cɛ lar yɛ mëëdan ni ɣöö 2026. Mi bɛ wä kä history dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ länä kɔn thi̱n mi labi nyal kɛ labi wur. First of all, tɛ kɛl mi biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö history dan bɛ succeed. Nɛy tëë kɔn ëë la go̱o̱r kɛ cɔ̱ɔ̱n ɛ kä diɛɛr mi yual kɛ ma baal likɛ cikɛ thil ɛn tämɛ. Tënä gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi naan ɛn la ɣöö thilɛ ma baal mi go̱o̱r ɛ cɔ̱ɔ̱n ɛ dɛ. Kɛ thirɛ yɛ mi go̱o̱r ɛ cɔ̱ɔ̱n ɛ dɛ. Laarɛ ni jɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bäkɛ cuɔp kä destination. Ŋäcni jɛn ɣöö nɛmɛ is different kä tëë kɔn ëë la̱r kɛ nɛy tëë kɔn ëë tëë kua kɔn jakä ɣöö banɛ pel. Take it from me, cɛ la̱r ji̱ jɛ wänä jɛ coth ni lɔcdu. So ɛn babä puley ni ti kɔn in ca la̱r ɛ Lo̱l Gatkuɔth, Lo̱l Gatkuɔth biɛ wä jiɛn kä rɔadɛ. Kä my timeline, la kinyɛ jany, kä biɛ wä jiäk kä ram ran help la jɛn kä rɔadɛ biɛ wä liŋ kä biɛ repeat, kä biɛ repeat. Ɛ speech dɛ la jɛn. Duundɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ni̱n bɛ bɛ lar, bɛ bɛ lar ram mi del. Mi ciɛ liŋ ni ɣöö ni̱n lar kɛ Lo̱l Gatkuɔth lar ni ɣöö di. Kä mi ki̱n yɛ liŋ bä, ji̱n maar kɛ gua̱r ken liŋɔ. Bɛ tëë gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ la ɣöö bi wä nyuur, bi nyuurä kutdä kɛ bɛ nyuur kutdu bɛ lieny lɔcdu näŋ gɔaa la jɛn duŋ Lo̱l Gatkuɔth kä rɔadɛ. A ɣɔt ɔ bi ruac ɛmɛ latdä mɛ. Kɛ bi ɛ wä ji̱ kä tɛ gat ti ŋuan ɛ a ciɛrɛ kɛn bä. It's not me alone. Kɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä lätkɛ. As ɛ diɛrɛ mi yɔal kɛ society ni lät ni jɛn. Ci lät ni ram kɛl mi cɔal ɛ kinyɛ jeny. Society dan kɛn leader lät ni jɛn. So jiön kɔn wee, let us sincere to ourselves. Cu ja̱ bandan lɛ jiöt at this time. Ɛnɔ. Kɔn mission dan tɛk kä ɣöö nɛ kɔn. Banɛ ram mi dee jɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ wä kä front line. Banɛ kɔn bin. Banɛ safety diɛn banɛ ŋa̱c. Tämɛ morality dun ɛ jɛ yi bek piny yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö lapɛ ni te la ɣöö study däkä yɛ. Ɛ study mä la ɣöö jɛ la go̱o̱rɛ wɛy ma dɔ̱ŋ. Morality dun mä yɛ morality mi nani nɛn nɛ nyanda would be better. Kɔnɛ stamp tëë kɔn ɛ a kuany te ci morality dan cɛ dee ben piny. Tuɔɔkɛ yɛn ni kɛn gaat kɔn. Tuɔɔkɛ yɛn ni kä kɛn. Kä ni nan ya tuɔɔk kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö morality du bɛ te thi̱n. Cu ja̱ bi morality du bɛ ben piny. Wi̱i̱ni bɛr mä ka̱k gä dɛm ka̱n ɛn kuany kɛn. Ti la̱rkɛ kɛn ti la̱rkɛ step ni. Kä step ni kiɛn ɛ kɛn ɣöö thilɛ mi nyɔk kɛ loc jɔk. Ko̱n tɔ̱tɔ̱ bi ŋa̱cni kɛn ɣöö ti la̱rkɛ kɛn ɛ step ni. Step ni kiɛn mä kenɛ kɛ luɔc jɔk kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ wa̱a̱t, kenɛ kɛ luɔc jɔk kä yuay, kenɛ kɛ bɛ luɔc jɔk kä diɛɛr mi yɔal kɛ pa jut. Biɛ ŋa̱c in ɣöö kä guɔ̱th ɛ wäth thi̱n ɔ cɛ kɛ bi luɔc jɔk. Duundɛ ɣöö mä la̱rkɛ kɛ kɛn. Cia kɛ liŋ mëëdan ca ŋa̱cɛ ca lanɛ kɛn bä kɛ lɛpdiɛn in ɣöö ɛn i̱ gua̱a̱th mi banɛ wä thi̱n a this time ɛ nyɔ. Mëë cikɛ jiɛɛn kä diɛɛr mi yɔal kɛ yuay. Ca lar ɛn ɣöö gua̱a̱th banɛ wä thi̱n ɔ. The more wanɛ wä rum in gua̱a̱th mi yɛn ɔ. The destination dɔ̱ŋ banɛ wä thi̱n ɔ kɔn diaal. Ɛn thor biɛ li kɔn bi wänɛ kɔn bi ka̱a̱cnɛ kɔn jɔɔdiɛn. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱th ba ti ca̱riɛn ba wä yɔr piny thi̱n ɛ kɛ. Ɛn ɣöö bi käny piny diɛɛr mi yɔal kɛ thor biɛ li. So kɛnɛ i̱ te ŋa̱ckɛ puɔlɛndiɛn. Mi ji̱ gaat mi ji̱ kɛ cuuc kɛ ja̱l kä ŋa̱ckɛ gua̱a̱th naan in la ɣöö masafa mi dee wä jäl kä ɣöö ba rɛt bikɛ kɔt ji̱ thor biɛ li. Ɛ ɣöö min la riɛkdiɛn min la tiɛmä ni ɣöö kɛ dɔ̱ŋ, thor biɛ likiɛn thil kɛ isberi thi̱n. Ko isberi ti kɔn in luɔtdä, kɛ tayɛrikiɛn. Ba dɛn gua̱th dee kɔn ɛ a käpä kɛn bä tekɛ tayɛr te a jiɛkɛn. Kɔn thor biɛ lɛ mɛ yɛ rɔɔdɛ la pärɛ ja̱l baŋ. La jälɛ kä ti kɛ extra kä tayɛr mä la ɣöö mä cɛ jäl kɛ jɛn diɛɛr mi yal kɛ wheelbarrow dɛ mi nan. As long bä mi tɛm mi go̱o̱r kɛ ba repair kɛn, they have a chance ni ɣöö ba nyin kiɛn a ba kɛ repair kɛn. Threat in an la̱r kɛ wun mi cɔal kɛ Paul Nang. Ɛ jɛn threat dee la̱r kɛ ni kä day one. Ɛn threat dee kua kɔn lɛ jak kä ram kɔn piny kɛ jɛ jɛn threat dee la̱r kɛ ni kä day one. Ba dee threat dee dan cien jɛn ɛ la liɛŋ ni ni jɛ kɛ ɣöö yɛn jɛn ɛ dan ɛ ku kɔn jak kä ɣöö ban dan pal piny. Cɛ ya guic yɛ community Nuɔrä mini leader ikiɛn. Anybody ko any duɔr la guic kɛ jɛ ba guic ni community bi wä thin mini leader ikiɛn kɔn kua gaat kua kɛ lɛ jiö, one anything. So ti kɔn kɛ leader i. So ni kɔn in la wä thil kɔn so de ni mi ke leader ikiɛn mi kan ɛ lath ɛ morality nan ya lath ɛ kɛn. We have nothing to do. But in terms they already take the caution. Ca decision ya naŋ ɛ kɛn. Ɛn cia nɛn bä mini duɔl nan ya duɔl ɛ di̱t diɛɛr mi yal kɛ di̱t, Western Equatoria kɛ diɛɛr mi yal kɛ Eastern Equatoria kɛl kɛ wuni yal kɛ Mabia. Ɛn ɣöö destination dan kɔn diaal ɛ Juba. Destination dhɔli ɛ Juba, destination Mabia kɛnɛ gan man ti kɔŋ, gan man ni kɔn ni kɔŋ ɛ Juba. Kɔmä wi̱i̱ Juba mi wee pɛn. Ŋäcni jɛ is the same thing. Ɛ pɛn dhɔr mi yɔal ɛ Khartoum. Cu gua̱th diaal yuk ɛ pɛn. Juba puɔ̱nydɛ mi wee pɛn mi ruac Lol Gatkuoth, ruac ɛ tai tai thi̱n mi wee pɛn in Juba puɔ̱nydɛ. Ŋäcni jɛ ni ɣöö wiarɛ bɛr bɛ pɛn. So mission nan te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ mission mi guɛcɛ kɛ nɛ kɔn la̱r kɛ mobilization. Ci ta̱a̱ŋ te Marial Gatluak cɛ jiöni kɔn lua̱a̱ nɛw. Jiöni gaat wanɛ thi̱n. Cɛ jiöni kɔn bä lua̱a̱ ni gaat bä ciɛ mission diɛn ya ka̱m raar kɛn in tämɛ. Commission inan i̱ bɛ raar ɛ mission mi göl guic i̱ ta̱a̱dɛ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ mission mi göl. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bi action ɛ bi ɛ naŋ. Ɛ mission mi ɛ la göl, mëë ni ɛ mission du bä bɛ la göl kä ɣöö ji̱n bi lät kä ɣöö bi gaat ɛ bi kɛ luɔ̱k. It could be a possibility. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi nyuur riey nhial thi̱n. Ɛ bi gaat kɔn te buɔ̱ɔ̱t ɛ bi kɛ luäk. It is your chance ɛn ɣöö chance mi yɛ ben bɛ kä nɛy diaal ɛn ɣöö ji̱n mi ti kɛ luaŋ ɛn ɣöö bi gaat ɛ bi kɛ luäk. Any chance la bɛ kä nɛy diaal yɛ bä kä ram kɛl. Cɛ bä kɛ Marial Gatluak an in lat. Cɛ bä kä any ŋa. Cɛ bä kä any raan kä nɛy ti kɔn. Nɛy ti kɔn ɛ nɛy ti kua jiɔni dämanikiɛn ɛn ɣöö kɔn la̱nɛ jɛ nɛmɛ. Cu ja banɛ duɔth duɔth. Ta̱a̱ kɛ 41 minute. Mi bä nyɔɔ lär yɛ. Mu liŋ inan in la̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Mu liŋ inan in la̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni yikɛ pɛt ap kɛ kumɛ Kiir. But tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni ca bi jiöönä kɔn ba kɔn dägäthu kɛn. For example, i̱ ja̱a̱ŋ tɔ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ja̱a̱ŋ ti tɔ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ɛn täämɛ yi̱ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Cɛ wänɛ rɛydiɛn. Kä thilɛ mi la̱r kɛ kɛn. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ɛn duɔl ila kä benɛ kä day one. Ɛ jɛn iŋu rɛydiɛn. Kɔn täämɛ pal kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ pal kɛ yɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ te ciëndiɛn. Mi kualɛ luɔ̱thni ɣöö kɛn mi wa wee ci jiɛn ɣöö wuni ko̱r yoc a bia bɛ tɛrɛ gan kɔ. Mi kualɛ luɔ̱thni ɣöö kɛn ɛ ba kɛ luɔc thoŋ muɔ̱r. Ɛn ɛmɔ decision mi ca dee mi no̱ŋ ɣän. Ɛ decision mi dee naŋ kɛn. Mɔmɔ kɛl mɔ bä yɛ advice kɛ jɛ. Ɛ decision mi canɛ kɛ bi lath kä risk kɛ decision mi la ɣöö banɛ kɛ lath kä risk. Why mi jiɔ yɛ banɛ kɛ lath kä risk jɛnɛ? Ɛ mɛ dan ɛ nakɛ nɛ kɔn. Wuri cɔal kɛ Gatwec Duel cuɛ yɛ cɔl ɛn ciek wuri mi cɔal kɛ John Garang. Cɛ jiɔ gat nyier ji̱n cu ja bee guamɛ tɛ guath te bi wee ji̱. It's the same thing. Ma ca apply in term of dhɔr in cɔal kɛ Bor. Ɛ kɔn ca bi wä bɛl kɛ diɛr mi cɔal kɛ ti kɔn la lar kɛ ni kɛ 1991. Go̱rkɛ jɛn ɣöö hel ba rɔ̱diɛn nɔanɛ kɔn ɛ la ɣöö bikɛ la nɛy te la ɣöö ba rɔ̱diɛn ma̱r nɛ kɔn. Before kenɛ ni wä kä diɛr mi yɔal kɛ ŋu kɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱n ɣöö ba lar. Kɔ ji̱ Buɔɔr kɛ nɛy te liɛpkɛ ni ɣöö mi wanɛ kumɛ wä tiam ba rɔ̱diɛn kulɛ bä lar after yanɛ kumɛ yanɛ tiam. Mi wa tiam ni kɔn kɛ nɛy te ba kɔn ni to the maximum. A lar yɛ rɛw ti̱ti̱ kɛ rɛw te la ɣöö la lath kɛ lätdɛ overthinking. Kɔ mëëdan ɛ lar kɛ jɛ ɛ ciek Garaŋ ɛn ɣöö mëë jiö ɛ general chief of staff ɛn ɣöö yɛn ɣöö wiak ɛnɛ. Kenɛ jiö ni yɛ bä tɛk ɛ thok duël bia näk kä thok duël ja̱a̱n yɛn ɣöö wiak ɛnɛ kɔn jakɔ la ji̱ tɛ̈run. Cuɔ liŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri näk ɛn kɛɛl ɔ. And then Bor bä cu lɛ duɔth ni Marum Peter ëëdan ëë tenɛ rɛy Bor. Mëë kualɛ go̱ri dee lɛl ɛ jiäk ɛ jɛn ɛ yol lat ɛ yol cuɛ yol lat. Kä ca gar ca dee pen ɣöö ɛn dhɔr mi go̱ri ɛ jɛn ɣöö ba ilɛl ɛ jiäk thi̱n. Either bikɛ joc kɛ cu ja bi rɔɔd päl lia̱a̱. Kɛ kɛn mission tëë kɔn ɛ yan ɛ ŋa̱c mëë da̱kɛ Bor kɛ 2013. Ɛn ɣöö canɛ gatdan dee mi jiö ji̱ na̱kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Rather than ɣöö bɛ power ɛ bɛ apply. Cɛnɛ mëë cɛ apply. Cɛ apply in ɣöö ga̱a̱ŋ ni rɔɔdɛ kä ga̱a̱ŋ ni gan man tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl ɛ jɛ. Ci gan man tëë kɔn ɛ tëë dee rɔ̱diɛn ku mar jɛ la ɣöö dee kulɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ gel ɛ ciek Garaŋ ɛn ɣöö yɛn ɣöö ɛn cuɔrɛ lɛl ɛ ben ɛn gua̱a̱th. Ɛnɔ kuɛ a wäkɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ɛn täämɛ mi cɛ ku la nɛn kɛn ji̱ Buɔɔr kärɔ̱diɛn. Ɛ ba wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ɛ ba allow kɛn. Ɛn ɣöö bɛ gaat kɔn bɛ kɛ bɛ li̱m dhɔr in cɔal kɛ Bor. Kɔn Puɔl Naŋ täämɛ bä yɛ go̱ri bɛ gɛ dɛmɛ bɛ kuany raar. Ɛn gua̱a̱th yɛ jiee mɔ nukta mɔ a yindɛ. Ɛ dhɔr in cɔal kɛ Bor. Mi luni ɣöö kä jɛ. Taban ɛ ram mi la ɣöö plɛndɛ ɛ killer. It doesn't matter, ɛ tɛ ram mi bi li̱w Bor, mi wee ɛ tɛ ram mi bi li̱w Bor, ɛ ram mi thilɛ sama mi jiääk. Kɔn jɛ ram ëë tok jɛn ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba honorable i̱ Kit ɛ mëni dɔ̱ŋ ɛ mëni gaat ɛ ba kɛ bok kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛn the chief staff dhɔr in cɔal kɛ South Sudan mi bi jiee mɔ weet. Mi rɛy nhial ëë kun anä mëë kucä kɛɛrɛ jɛn kɛnɛ diɛɛr mi cɔal kɛ ɛ defense minister mi cɔal kɛ Ciö Thɔn Balo. Otherwise ni mi kui̱ history. So mëë ca ŋa̱c, so ŋäcni jɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca bɛ woc kɛ ŋa̱ni. Ca bɛ woc kɛ wur mi cɔal kɛ Dawa Tur Joŋ. Because Dawa Tur Joŋ is not a murderer, is not a killer. Ɛ jɛn ɛ cuɛ Dawa Tur Joŋ yuɔrɛ ɛn ɛn. Kɔ give somebody his own right. Inan in cɛ jɛ go̱ri bɛ Junubin bɛ kɛ nä. Dawa Tur Joŋ nä Puɔl Muɔ̱n kɛnɛ tim. Wä wi̱ny ɣɔn nä kɛ luuc ɛn killer. So kä Junubin mä go̱r nɛ hakdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ ram mä la ɣöö ɛnɔ baba woc ni yɛ kɛ 2 to 3 months ɔ. Ɛ ram mä yɛn ɔ yɛ go̱r ni ɣöö bɛ tekä diɛr mi yɔal kɛ ɛ genocide inan ɛ lar kɛ wur jäŋä kɛ plan wur jäŋä. La guiy jɛ la ɣöö ba wä cac la jɛn kärɔadɛ. Within 2 to 3 months, ca bi nyɔk luc jɔk ɛn wur in yɔl ɛ Puɔl Naŋ mëë näk kɔn kɛ ria̱th nhiali. Ɛ ram ɛ kun a mobilize bä ɛn ɣöö bi na ruac kɛ thok ja̱a̱ni ɛ jɛn. But kua̱c lɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn tämɛ ruac ni na kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri ci na ruac kɛ thok ja̱a̱ni. So mɛ kɛ kɛn gua̱th ti kɔn in go̱o̱r ɛn ɣöö bä bɛ la̱r yɛ. Ɛ morality dan kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä 2026. Ŋa̱cni jɛn ɣöö dhɔr in cɔal kɛ Junub banɛ change. 'Cause we are going there for change. We are not going there and then to humiliate anybody. Dhɔr in cɔal kɛ South Sudan kä criminally plus criminology ni kiɛn. Ram inani la wä mi ci lɛn kä South Sudan in tɛmɛ mi kua people. Ɛ mi cɔal kɛ ajnabi. Ajnabi mi kua people ɛ kɛn nɛy ti kɔn na lo̱l gath kɔn ti kɔn. Ɛ ajnabi ni kua people. Ciɛ kulɛ kɔc jiääni kä la wä tɛkɛ country mi bi people ni ajnabi ni. Where that came from? It means that you did not even show that in la bi wur wec. Gaat wec, some of them young bikɛ somewhere can even get in free. Because wäkɛ kä their own land, kä their own territory. Mi yiëë jiɛ kua gat wec kua charge kɛ 100, kua ajnabi kua charge kɛ 50. Where that came from on earth? Well, ɛ kɛn ti kɔn go̱r ni nuɔth dhɔr in cɔal kɛ Junub. Banɛ criminally, I mean, criminology ni kiɛn. We have to get the hell of them out from dhɔr in cɔal kɛ South Sudan. South Sudanese will feel free. So kɛn gua̱th ti cien tɔ̱ go̱o̱rä nɔ bä bi la̱r kɔn, cɛ cop kä ta̱a̱ŋ ni mi nani ni la ɣöö, mä cɛ lar nɔ ca bi cop kä 100, ca la cop kä 100. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ, gua̱thnikun diaal yɛn ɛ kɔn ya guiy. Gua̱thnikun diaal yɛn ɛ kɔn ya guiy. Duŋ lo̱l gar Kuɔth ɛ jɛn the same thing. Ɛ jɛn the same riet kɛ tëë kɔn ɛ latdɛ. Tëë jiö ja̱a̱ŋ banɛ jiɛɛn banɛ wä näk kä bur a biey gua̱th ti kɔn i̱ ŋäcɛ kä ŋäcɛ ciöötkiɛn kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn this repetition kɔ record ni we, an Kenya, I will keep them. Record ni, they will be there no matter what. Ɛ riet kɛ te kɔn ɛ latdɛ mëë bok kɛ na dhɔr in cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Kä laarɛ jɛn kɛ lɛpdɛ la wä jiö ja̱a̱ŋ banɛ jiɛɛn from this place, banɛ jiɛɛn banɛ wä nä kä burɛ biey. Ɛ kɛn the same thing ti kɔn ɛ yɛ bä nyɔk lat ɛn walɛ. Mi ya no̱o̱ŋ ɛ Kiir ko wurɛ mɛ, ciɛ bi lɛ ŋa̱c bä ni wä lät na homework dɛ mëë dan ɛ lat kɛ jɛ Kiir dhɔr mi cɔal kɛ Lom ɛnɔ. Kɛn ya ŋa̱c ɛn wä ɛ history. I̱ dhɛɛr kun ɛ jɛ biɛl kɔn gaat Nuäär tin tɔ, gaat Nuäär tin piöör ya dap manikiɛn ɛn guanikiɛn. Ɛn ɣöö nɛn dee ran la̱t ɛ jɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ, ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir, ɛ Taban ɛ yɛ homework dee la̱r. Ɛn lo̱l mi ŋuɔ̱t ɛn ɛ kä homework, ɛn homework dee ma ciɛ mani. Ba wä la̱r kɔn ɛ lo̱l mi wanɛ mission ɛmɛ wanɛ wä thuk. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan bä pek thi̱n inɔ, bi Kuoth guey bɛ tekɛn yɛ gua̱thnikun diaal. Ɛ jɛn Kinyɛ Jany ni la ŋäc yɛn ɛ, kä ram mi raan help news and analysis kɛ under my profile ɛ Kinyɛ Jany. Ɛnɔ, ɛ jɛn wiar ba inan bä pek thi̱n inɔ, bi Kuoth guey bɛ tekɛn yɛ gua̱thnikun diaal. So bia ku te mal. Thank you. Bye bye for now. Kɛ kuɛn ɛ comment, and then I need to see mä tɛkɛ mä thiec inɛ, kä mä thiec mä thiec inɛ, and then I will get the hell out. Kä mi nan in ta̱thin. Pal Luny, Lol Garmar ciɛ stupid, to be honest. Lol ni nan in lät lotdɛ ni jɛ ciɛndan. Ɛn ɣöö bɛ ciɛndan bɛ destroy lotdɛ ni jɛ, ram nan ci canɛ bi kɔn ɛ stupid. Kuanɛ kɔn ɛ dangerous human on earth. Ma wanɛ kɛ wä pal wä ni ri kɔn ni kɛn banɛ kɛ kɔn kɛ jɛn wɛy mi yɛn ɔ, it mean that canɛ kɛ moc kɛ can. Lol cɛ dee mi la stupid ni jɛn. Lol ram kɛl mi länä kuändɛ. Cɛnɛ min mi yɛn nɛn la wä mi ya kuän mi ya kɛ. And then ba ter ba par kɛn. Ni ri kɔn kɛ ji̱ kuɔn. Thia̱a̱n wä banɛ kɛ mention kɛ ji̱ kuɔn. Te lar kɛ ni kuɔndiɛn kɛ. All right, thank you. Bia ku te mal gua̱thnikun diaal. Let me just play a little bit of song and then. Mani you doping. Cuɔrɛ la diɛɛrɛ kä thɔŋ ni mi na la kɔp lec. You guys, cu ja bi lɔcdun bɛ te diw thin. Tɛkɛ te go̱o̱r kɛ ram ma dɔŋ bikɛ wä translate kä ji̱. I know the way I do it. An cä ga̱y ɛlɔ̱ŋ tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci jath ɛmɛ cɔp inɛ bɛ to̱l kiɛ bɛ rɔɔdɛ ŋuk. Kɛ jom i̱ puɔl ci muth agua derɛ ŋuaŋ bɛ luaŋ ni wäku. Ŋa̱cä jɛ lɔŋ ɛn ɣöö. Dämul gua̱a̱r lɔŋ ce̱tni raan ɛ bɛ cop mɔ fi H degree. Kä cä kap kä ti jek dämät päl mäni dɔŋ därek kɛ kap ma liatdɛ. An cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c. Tin cä nɛn ŋuan kɛ kä jiäkɛ. An cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c, cä ga̱a̱c. Tin cä nɛn ŋuan kɛ kä jiäkɛ. Ci thil rɛŋ thil kuac luaac cäŋ kam kä ji̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Mi thil lɔc kɔc kä ji̱ iri ŋut go̱ri ti kɔŋ. Kä ci gɔ̱a̱r ran ɛ ɣöö buɔy bieyni kɛ cäŋ ruac i̱ wec kɛk dukueth. Doctor Timothy Tɔŋ Yi̱k gua̱n ni pi̱i̱ni cɛ bi mät ruëëc. An cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ tëk wec muɔ̱ɔ̱n. Cɛ thara yɛ gua̱ndɛ kɔn nɛn ca tɛth ɛ bär ɛlɔ̱ŋ wen ni nhial. Mëëni wa̱a̱ ji̱ dee thil ɛ kɔk. Ɛn cä wee jiäkni kɔk kɛ kɛn diɛl ca kä tiet ɛ gua̱ndiɛn i̱ kɔkɛ. Ɛn liɛŋɛ jɛ ɛn last word ɛmɔ jɛ ɛn bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n ko, wänä ɛn kɛ jɛ na guan a wärä. Thara yɛ mä ya täth ɛ gua̱ndɛ. Kä mä yin a lɛ wä thi̱n ba kä wä jiɛ nyin kä diaal la wä ca kä tiath. Ɛ ram mi kulɛ täth ni jɛ ɛn thara yɛ. Kuɛ guic ɛn wä lot ɛn wä di. Cɛrɛ ɛn ta̱a̱ŋ inan in te gɔlan kɔn nuɔri. Tɛn gat nuɔri mɔ la wä ɛ jɛn ɛ kɔn nuɔri. Canɛ dee la na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat nuɔrä ɛn tämɛ mä la wä ku pɔrɔ la nyɛ kuɛ jɛ wä jɔɔny. Kɛ ram mi lar jɛ nɔ nuɔri cia dee la na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. The same thing yɛrɛ nɛ Sarayɛ. Ala building ya täth ɛ gua̱ndɛ. Kä gua̱ndɛ bä wɛn ti kɔn yɛ la̱t kä building. And then bɛ la wä jiɛn bɛ kɛ wä tiath ni jɛ. Yani, ɛ ram mi yieen ɔ yɛ cär ni kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi bikɛ wä nyɔk repair ɛ ŋa. Is the same jɛn. But kä comparison dɛ kɛ gɔlan kɔn nuɔri. Ca jɛ bi lar ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ explanation mä go̱o̱rɛ ci 1 hour ɛ cop, bia te mal bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ.